去到後邊呢度啦，呢度就講翻咧Giant Metallic Structure 嘅 properties 啦。咁主要嚟講咧，佢亦都係咧好高嘅 melting point 同埋咧boiling point 嘅，因為佢哋 atom 之間咧都係held together only by strong metallic bonds， 好強嘅金屬鍵啦。咁所以佢要好多嘅能量先可以將啲 atom 咧 separate。第二啦，佢係 insoluble in any solvent， 佢係唔溶於任何嘅溶劑裏邊啦。因為其實 metallic bond 都係非常之強嘅 strong attraction 啦，咁所以咧 solvent 裏邊都揾唔到咁強嘅 attraction force 啦，咁所以佢哋係會互溶埋一齊嘅。好啦，第三點啦，金屬嚟講咧，所有金屬都係咧 good conductor of electricity， 非常好嘅導電體啊。喺固體同埋咧 molten state 熔狀態下都係好好嘅。咁原因就係因為咧佢哋喺 Giant Metallic Structure 裏邊咧就有一個 delocalized electrons。OK， 呢啲咧離域電子啊，呢啲離域電子係會點咧？係可以咧移動嘅。當佢喺個電路裏邊嘅時候咧，咁就會咧電子就會由負啦向正咁移動啦，咁就產生咗一個電流出嚟。好啦。跟住啦，佢哋咧係 good conductor of heat in solid and molten state。咁咧佢哋係導熱性係好好嘅，因為咧佢哋有好多 delocalized electron啦。當佢受熱嘅時候咧，佢就會 move faster and collide with the neighboring electron。即係咧意思就係不斷咁移動啊、碰撞啊，就令到隔離嘅 delocalized electron 都會碰撞啦。咁就會將呢個 heat 咧 transfer 出去啦，就導熱得好好嘅。好啦，主要嚟講咧，佢哋都係 usually hard。大部分都係堅硬嘅，就因為咧都係atoms are held together only by strong metallic bond。OK，a lot of energy is needed to separate the atoms。但係當然啦，我哋都有啲叫做軟金屬啦，譬如第一族嘅 group 1嘅 alkali metal 咧，都係比較柔軟嘅，可以用刀咧切開佢嘅。好啦，下一個特點咧就係咧 malleable 啊 and ductile。OK， 延展性啦。咁延展性意思即係點解啊？咁我哋睇翻個 structure 裏邊啦，咁當佢受到外力去施壓嘅時候咧，其實個 metallic bond 咧都係會右移嘅。但係右移咗之後咧，因為本身個 metallic bond 係 non-directional 啊，係冇一個方向性啊，咁都唔會話將佢咧排斥啊、整斷開嘅，都係會繼續有個好強嘅 electrostatic attraction 啦。咁所以就令到金屬之間佢有個延展性啦，可以改變形狀啊，同埋可以拉長啦。好啦，下邊有啲問題啦，佢就問啦 ，which metal is not solid at room temperature and pressure？ 咁我哋會有一個金屬咧係一個例外嚟嘅，咁就係 mercury 啦。mercury 係一種 liquid 嘅 metal 或者液體金屬嚟嘅，水銀。OK， 或者我哋叫汞啦。好啦 ，which metal are soft？ 有邊啲金屬係軟啦？咁就係 alkali metal 啦 ，group 1嘅 metal 啦。咁譬如最常見就係 sodium 啦。咁可以用刀咧，或者切開佢，或者舉多個例子就係 potassium 啦。